Madam, misie, bonswar. Lindi 22 fevriye, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Tet-a-tet ant Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Minis Zafer Etranze Lenn, Dokter Subrahmanyam Jaishankar, azordi gramatin. Premie Minis finn dir ki li rekonesan anver Lenn pou so lasistans dan lalit kont COVID-19, alor ki Dokter Jaishankar finn felisit gouvernman Moris pou so zestion pandemi. Signatir CECPA pou ouver enn marse plis ki 1 miliar konsomater indien pou bann investiser morisien. Lenn finn osi donn enn lign kredi 4 miliar roupi ek enn sibvansion 10 milion dolar amerikin pou proteksion maritim kont piratri ek lapes ilegal. Ek pandan vizit, Dokter Jaishankar finn sign plizier lakor ant Lenn ek Moris azordi ki konsern konstriksion enn ferm soler fotovoltaik ek konstriksion enn linite transplantasion renal dan Rose Belle. Nouvel deor, plizier douzenn Boeing pe res ater apre ki moter enn avion finn pran dife dan Denver pandan wikenn apre ki li finn dekole. Mersi ou pe swiv nou zournal. Azordi gramatin, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Minis Zafer Etranze Lenn, Dokter Subrahmanyam Jaishankar, finn zwenn an tet-a-tet dan Port Louis. Pandan plis ki 1 er tan, de personalite la finn koz lor bann relasion bilateral ek bann proze infrastriktir ki ankour dan nou pei ek ki pe mene par Lenn. Premie Minis finn dir ki li rekonesan anver Lagrann Peninsil pou so lasistans dan lalit kont COVID-19 ek pou so soutien irzan apre nofraz Wakashio. Dokter Jaishankar finn felisit gouvernman Moris sou leadership Pravind Kumar Jugnauth pou so zestion pandemi ek finn reiter soutien gouvernman indien dan prosesis dekolonizasion Moris atraver dosie Chagos. Maya Lutchman. An vizit ofisiel dan Moris depi yer swar, le Dokter Subrahmanyam Jaishankar inn zwenn le Premie Minis se matin o batiman Trezor dan Port Louis. Enn rankont tre kordial pandan lakel ti ena bann diskision lor bann kestion bilateral, rezional ek mondial dintere mitiel, ikonpri lasistans de Lind a Moris. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn souligne ki sa vizit la, li donn enn nouvo dinamism a la relasion inik de konfians ek dirab avek Lind. We are grateful to the Government of India for the donation of 100,000 doses of vaccines in January this year and for facilitating the procurement of another 100,000 doses which have just been handed over today. We welcome the assistance of India for the procurement of a further 200,000 doses of vaccines, which we are expecting in the coming months. Pravind Kumar Jugnauth inn ankor enn fwa felisit Lind pou so eleksion antan ke manm non permanan du Conseil de sécurité des Nations Unies. Premie Minis inn dir ki li konfian du soutien de la Grande Péninsule pou enn sorti antisipe pou nou pei de la lis griz du GAFI. Li inn osi remersie gouvernman Lind pou so soutien lor dosie Chagos. We reviewed the latest developments in respect of the completion of the decolonization of Mauritius, a matter on which India has given its unflinching support right from the beginning of our struggle. Similarly, we are confident of the support of India in facilitating an early exit of Mauritius from the grey list of the Financial Action Task Force, based on our good records of implementation of the action plan. Le Dokter Subrahmanyam Jaishankar inn felisit gouvernman pou so zestion dan lexekision de bann proze dan kontex de la pandemi de la COVID-19. Lind inn reiter so lapwi sur le dosie Chagos. I congratulate you, Prime Minister, and your team for so commendably managing the COVID-19 pandemic through timely and decisive measures. Your government is now focused on economic recovery and revival of livelihoods, an effort in which India, I assure you, will be a ready partner. Tet-a-tet la inn konklir avek signatir de plizier akor. Bann relasion ant Moris ek Lenn finn fransir enn nouvo letap ek asterla zot finn vinn plis stratezik, selon Premie Minis. Signatir SECPA, lakor kooperasion ek partenarya ekonomik ant nou de pei, pou ouver enn marse plis ki 1 miliar konsomater indien pou bann investiser morisien, selon Pravind Kumar Jugnauth. Lenn finn donn enn lign kredi 100 milion dolar amerikin, swa 4 miliar roupi, ek osi enn sibvansion 10 milion dolar amerikin pou servi sa pre la ek sa sibvansion la pou proteksion maritim kont piratri ek lapes ilegal, akot pou aste enn avion Dornier ek enn elikopter Dhruv. Minis indien zafer etranze Subrahmanyam Jaishankar finn dir ki Lenn pou ed Moris pou vinn enn hub investisman pou kontinan Lafrik. Azordi gramatin finn sign plizier lakor dan reseptorium Lasanble Nasional ki konsern konstriksion enn ferm soler fotovoltaik ek konstriksion enn linite transplantasion renal dan Rose Belle. Bann detay avek Kavin Tapesor. Dan reseptorium Lasanble Nasional a Port-Louis, seremoni finn debit par remiz sinbolik enn bwat vaksin Covishield ki reprezant enn kargezon 100 000 doz AstraZeneca ki'nn ariv o pei se samdi. De lezot kargezon 100 000 doz sakinn pou ariv o pei an mars ek an avril. Plas answit a signatir SECPA, akor kooperasion e partenarya ekonomik ant Lind e Moris, par anbasader Hemendayal Dillum, sekreter dezafer etranzer, e Anoop Vadhavan, sekreter dan departman komers Lenn. Il s'agit premie lakor de se zanr ant Lenn an faver d'enn pei Lafrik. Moris pou gagn osi enn lakse preferansiel lor marse indien pou 615 prodwi e servis, alor ki Lenn pou gagn bann mem fasilite pou enn gam de 310 lartik. Dapre minis dezafer etranzer Lenn, Subrahmanyam Jaishankar, Moris pe gagn ainsi loportinite vinn enn veritab hub pou kontinan afrikin. The SECPA provides preferential access to Mauritius for the bulk of the trade and also many aspirational items for the future into the Indian market of over a billion people. These include frozen fish, specialty sugar, biscuits, fresh fruits, juices, mineral water, soaps, bags, medical and surgical equipment, and apparel. The current global imports of India on these products is well over $15 billion. This is therefore a significant opportunity for Mauritius to benefit from the access to the Indian market. Mauritius will get preferential access for the export of 40,000 tons of sugar into India at an early time frame. Similarly, there will also be access for the export of 7.5 million pieces of apparel. Signatir SECPA ant Lenn ek Moris, se laboutisman plizier lane zefor de bann parti indienn ek morisienn. Se frwi bann exelan relasion ant le de pei, dapre Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. I wish to highlight the fact that the Comprehensive Economic Cooperation Partnership Agreement is the first of its kind signed by India with an African country. This landmark agreement is far-reaching and should unleash new and expanded opportunities in trade, in goods and services, investment, economic cooperation, and technical assistance. The SECPA will encourage Indian entrepreneurs to invest both in Mauritius and across the whole region, thus consolidating our ambition of making Mauritius a strategic regional economic hub and a center of excellence. The SECPA coincides with the launch at the beginning of the year of the African Continental Free Trade Area, home to an estimated 1.3 billion consumers with a rising middle class component. Thus, the SECPA and the African Continental Free Trade Area provide together a high scope for fostering Indian investments in the continent via the Mauritius Gateway through the next edition of the India-Africa Forum. Mauritius aspires to play a greater role in these engagements as a gateway between India and Africa. Outre CECPA, bann protokol dakor finn esanze notaman pou enn lign de kredi de 100 milion dolar amerikin, swa 4 miliar roupi, ainsi ki enn sibvansion 10 milion dolar amerikin, swa 400 milion roupi, pou konstriksion enn inite de transplantasion renal a lopital Jawaharlal Nehru dan Rose Belle. Le pre e lasibvansion pou servi a aste bann materyel de defans, notaman enn nouvo sistem radar sirveyans kotier, enn avion Dornier, enn elikopter Dhruv ek enn bato intersepsion pou lit kont lapiratri ek lapes ilegal. Enn lakor finn osi signe pou konstriksion enn ferm soler fotovoltaik a Tamarind Falls a Henrietta, tousan kelke 8000 fwaye e permetan redwir bann emision karbonn de kelke 11 000 tonn anielman. Enn protokol dakor finn osi signe dan domenn proteksion de konsomater ek metrolozi legal. Parmi bann proze avenir ki pou sibvansione par gouvernman Shri Narendra Modi, konstriksion nouvo batiman pou Forensic Science Laboratory, National Library, Civil Service College. Gouvernman indien pou finans osi konstriksion kat nouvo mediklinik e pou ed gouvernman morisien dan so proze ranplasman bann tiyo kanalizasion CWA pou amelior distribision delo atraver lil. Soutien Lenn dan domenn lasante pou ed Moris fer fas COVID-19, sa finn demontre atraver bann don bann vaksin. Dokter Subramaniam Jaishankar ek so delegasion ansam avek Ho Komiser Lenn Nandini Singla finn al lopital ENT ek dan sant vaksinasion lopital Victoria azordi kot zot finn zwenn minis lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Dokter Jaishankar finn zwenn minis zafer etranze Moris, Alan Ganoo, ansam avek li so delegasion ek Ho Komiser Lenn Moris, Nandini Singla, egalman prezan bann ofisie minister zafer etranze. Pandan sa rankont la, finn ena bann diskision bilateral ek finn met laksan lor bann proze infrastriktir. Apre sa rankont la, minis indien finn al zwenn prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun dan State House. Zot finn koz lor mision ofisiel minis zafer etranze ek bann lakor ki finn konklir, bann diskision osi lor kouma pou kapav plis konsolid bann lien deza for ant nou de pei. Ek pou deziem zour so vizit demin, minis Jaishankar pou vizit bann proze ki pe gagn led gouvernman indien. Li pou al Dagotiere kot finn konstrir bann lozman sosial ek pou vizit metro ant Rose-Hill ek Port-Louis. Minis zafer etranze pou fer inogirasion nouvo batiman Ho Komision Indien dan Ebene ek demin tanto li pou zwenn bann manm kominote de zafer. Bann lezot nouvel aster la, gouvernman zapone pe donn enn lign de kredi 11,3 miliar roupi a Leta morisien. Se enn lapwi bidzeter pou ed Moris fer fas pandemi COVID-19 ek pou relans lekonomi pei. Finn ena signatir sa lindi tanto la dan Port-Louis ant minis Finans Renganaden Padayachy ek lanbasader Zapon dan Moris, Kawaguchi Shuichiro. Bizin kone ki gouvernman Zapon finn fer enn don 226 milion roupi a gouvernman morisien pou enn sistem radar sirveyans lakot. Nou pou revinn lor sa demin dan nou bann biltin. Mo retrouv ou apre piblisite. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Egalman dan laktialite, lanket zidisier lor dese Soopramanien Kistnen finn kontigne azordi gramatin dan lakour distrik Moka. De temwin finn donn zot version. Ou pou kapav swiv bann lezot detay lor sa lanket la dan zournal 19h30 avek Abdel Bolaki. Ek konferans de pres minis Sudhir Maudhoo azordi tanto, minis Lapes finn amenn bann presizion lor dekouvert bann pwason mor dan lemond. Li finn komant prezans barz Hong Ben 6 dan Be Tamarin. Anou get nouvel deor aster la, plizier douzenn Boeing pe res ater apre ki moter enn avion finn pran dife dan Denver pandan wikenn apre ki li finn dekole. Finn aret operasion tou bann Boeing ki ena mem moter. Sitiasion pou res parey tan ki lanket ankour konsernan sa insidan la. Anou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Letan pou kouver azordi aswar ek demin gramatin avek inpe lapli a lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor bann lakot. Zoli letan pandan lazourne avek inpe lapli lor bann oter. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sekter est a 20 kilomet er. Lamer pou azite andeor bann resif avek bann vag sid-wes 2 met. Mare ot demin minwi 21 ek 10h43, mare bas demin 5h47 ek 17h48. Soley pou leve demin 6h04, pou li kit nou tanto 18h42. Sa zournal la pe fini isi. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.